Nyob zoo ib tsoom me phooj ywg hmov thiab tshua sawv daws, nyob li lub caij lub nyoog tam sim no kuj yog 7 moo sawv ntxov uas yog nyob rau lub sij hawm no kuj yog vas thib 21 uas yog lub 10 hli ntuj lawm. Cov niam cov txiv thiab cov kwv cov tij sawv daws, los mus txog rau lub me caij nyoog no, kuv xov xwm peb tug cuaj kuj yuav txeeb tau lub me sij hawm ntawm no yuav los mus tham txog li ntawm Xis Xyooj Maiv Tooj Zag uas yog Tooj Xyooj nyob rau teb chaws Amelikas tus me poj niam los yog tus me hluas nkauj. Cov niam cov txiv thiab cov kwv cov tij sawv daws, hnub no kuv yuav los tham txog sob lus hais tias ua li cas tus Maiv Tooj Zag ntawm no yuav mus txawj zag tag npaum li, txawj dag kawg nkaus li na, kwv tij Hmoob sawv daws. Tus me npawg Tooj uas Xyooj nyob rau sab teb chaws Amelikas, tus me poj niam los yog tus me hluas nkauj uas Maiv Tooj Zab ntawm no mas hu, txawj zab tag tag li nawb, tsis yog rau hli kag li, kwv tij Hmoob sawv daws. Qhov kuv hais tias zab no, pw ntawd thi rau ub rau no ho pw kiag lawm mas yeej tsis hnov li lawm ntag mas. Ua me ko taw mas nriaj nrees ho ntsej muag mas daj tseem xwb xwb li ntag. Yuav tuag tiag tiag li lawm lauj, tsis hnov li lawm ntag lauj. Kwv tij Hmoob sawv daws, neeg dag ces dag li no tiag. Ua li cas nej pab no yuav mus dag tag npaum li na lawm? Nej muab dag dhau kev dhau cai lawm ces ua no ces ua rau peb cov Hmoob Pha La Vej ntawm no ces poob npe dhau los lawm. Xyov ua li cas kuv tseem los nyob tau rau lub niag Pha La Vej ntawm no thiab lauj. Nej txoj kev txawj dag nplov ciab cuab thoov ntawm nej mas, lawv yuav saib nej mas tsis tim nej mus dag npaum li nej na lawm. Ua li cas tam sim zaws zaws xwb, ib nyuag pliag zoj xwb ntag ces tam sim hnov lawm ntag lauj. Hnov lawm ces tam sim los kov xov tooj lawm ntag lauj. Li no es nws yog neeg mob no ntag. Ob, nej mas dag tiag tiag li lauj. Thov qhuas nej lub tswv yim uas txawj dag thiab txawj zab kawg nkaus li na. Mob tsis mob mas xav ua nws Maiv Tooj Zab mas yeej tsis nco qab kag li lawm ntag. Tib nyuag pliag hov xwb mas hnov dheev los mas tam sim los kov xov tooj lawm ntag. Li nuav es hais tias yog tsis yog neeg dlag no, dlag tag tag li kwv tij Hmoob. Xis lauj, xav ua nws neeb nplua nuj ces yeej yog hais tias ib ce tsis tshee na xwb ntag. Yeej yog hais tias ua yuav ua cas yuav ua cas li no xwb. Tus ntawm ko ces nej tsis txhob txhawj hais tias ib tsam tuag li os. Tus ntawm ko mas ob peb roob taus rau mas twb tsis tau tuag li, tus ntawm ko na. Txawj dag tiag tiag li. Ua li cas tus me npawg Tooj uas nyob rau sab teb chaws Amelikas tus me poj niam ntawm no na, dag npaum li no es yawg, koj yuav mus txog rau teb chaws Amelikas mas yawg. Niaj hnub ua neeg npo pai li no rau koj xwb mas yawg. Koj mas ntshe yuav rhuav siab li os npawg Tooj nyob rau teb chaws Amelikas. Koj tus me poj niam ntawm no mas yawg, txawj txawj zab li mas zab ib nab ntxuag daws mas. Koj mas xa plaub tsib phav ob peb phav los mas ntuj. Ib tug poj niam es txawj mob thiab txawj zab npaum li no es yawg. Tsis yog niaj hnub los ua tshis npo pa nyob tim koj mas yawg, koj mas tsis rhuav siab heev os yawg. Tav no ntuj tsis tau yug me nyuam li ntag. Tsis kav, o, Xis lauj, Xis Xyooj lauj. Neb tus nyab uas tus me Maiv Tooj Zab ntawm no mas Zab dlhau kev dlhau cai dhau lauj. Nej Zab dhau ces ua rau peb cov Hmoob Pham Las Vej no ces poob npe tas li lauj. Tiam sis mas kuv tsis yog Hmoob Pham Las Vej li mas. Thiaj li txawj nplob ciab cuab thoom txuas quav li tiag nej na. Ua li cas nej lub tswv yim ko yuav mus zoo tas npaum li? Nej sib rau tswv yim qhov twg los mus es nej yuav mus siv rau lub maib ntawm ko mas yawg. Lom zem tiag tiag li os Neeb Nplua Nuj. Tus Maiv Tooj Zab ntawm no es Zab tas npaum li no li, los yog neb rau tswv yim rau kom Zab na? Zab tiag tiag li, tsis tau pum dlua li, kwv tij Hmoob. Zab tiag tiag, yuav Zab kom tus me npawg Tooj nyob tim Meskas xa nyiaj los ntag as. Hais kom npawg Tooj xa nyiaj los kom ntau me ntsis mas, es thiaj li tsis zab zab lawm mas. Kwv tij sawv daws, ua neeg nyob, ib tug tib neeg yog mob npaum no es yog tsis nco qab lawm na, txawm hais tias hnov los los yeej kov tsis tau xov tooj li hos lawm. Ua li cas nyuam qhuav hnov los xwb mas tam sim kov xov tooj nrov ziag lawm na. Tus no es luag hais tias yog neeg zab no los mas lawm. Ua li cas tsis kav cov Hmoob uas tuaj saib mas yeej yog hais tias saib coob tiag tiag li os. Yeej yog hais tias ua yej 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 nkaus xwb ntag. Tus no ces lawv yog ib nam nuav uas txawj dlag luj tshaj plaws li mas. Tsis tau pom dua kiag li. Xis, nqa los koj tus kuam mus ces khov kuam tsuag tsuag seb yog tim tus dab dab tsi rau xwb na mas. Teeb loo thaj ces ua ib nyuag thaj neeb roob taus hnyav ncawv rau xwb na mas. Ua li cas nej yuav mus txawj nplob tau mus nej na? Kuv yog koj mas kom Maiv Tooj Zab kav tsij teeb thaj es koj ua kiag ib me thaj neeb roob taus ntaus tus dab vwm uas ntaus tus dab dag ntawm koj ob peb roob taus rau seb tus dab ntawm koj puas yuav ntsaj laws na. Thiaj txawj dag tiag tiag kwv tij Hmoob sawv daws. Ua neeg nyob tsis txhob xyaum dag thiab mas. Dag rov dag rais li ntag. Ob, dag lub uas tsis nco qab hlo li ntag. Dag los tau ntau zaus lawm lub uas tsis nco qab no na. Xa ua nws Neeb Nplua Nuj ces yeej yog hais tias ntshai kawg nkaus li ntag. Ib ce ces tsheej laim dais xwb ntag dab. Maiv Tooj Zab lub maib mas haib tiag tiag li. Nws saib os, lawv yuav muab nws hno hnyav ces nws hnov lawm ntag lauj. Ib nyuag kov tes ib nyuag kov taw ces tam sim hnov lawm ntag. Ob, liam tiag tiag li lauj. Npawg Tooj lauj, koj los tham hluas nkauj Hmoob Nplog es los tham teb tug no xwb mas yawg. Koj yuav mus txog teb chaws Amelikas ho niaj hnub zab li no rau koj xwb mas yawg. Nyob tim ko ces tsis muaj tus nrog koj zaws thiab mas yawg. Niaj hnub ua maum tshis npau pa rau koj xwb mas yawg. Koj mas ntshe yuav dhuav siab heev. Kwv tij Hmoob sawv daws, o, tsis tau pom dua kiag li na. Kuv ces yeej yog hais tias pom nej khab nab ntawm nej ces yeej yog hais tias Zab tuaj ntws xwb mas lawm. Tseg txoj kev Zab ntawm ko thiab. Peb cov Hmoob nyob rau lub nroog Mas Hooj no poob npe los vim nej ob tug ntawm ko xwb. Muaj Zab tiag tiag li. Txoj kev Zab ntawm no ces tsis muaj ib tug yuav Zab tshaj no li lawm lauj. Hnov dheev xwb ces tam sim kov xov tooj lawm ntag, tam sim hu xov tooj lawm ntag. Li no es luag hais tias yog neeg tsis Zab no los lawm. Zab tshaj dhau qhov Zab li lawm thiab. Ib tsoom phooj ywg phov thiab tshua sawv daws, qhov no mas kuv yuav pom raws li qhov kuv pom na, thiab kuv tham raws li kuv txoj me kev xav xwb. Nej sim ho saib thiab seb puas yog neeg Zab xwb lauj. Ib tsoom me phooj ywg sawv daws, peb kuj yog los sib ntsib sawv ntxov nyob rau lub sij hawm no, kuj yog hais tias rov qab los mus tham txog li ntawm tus me phooj ywg Neeb Nplua Nuj thiab Xis nkawd mus thaij maiv tooj zaag los xyov yog maiv tooj dlaag li lauj, ua tsam mus dlaag luj tag npaum hab li lauj. Ua rau niam txiv ib tsoom Hmoob sawv dlawg nyob rau lub qab ntuj nuav tuaj saib coob tag tag li kwv tij sawv dlawg. Mam li sib ntsib dua nawb.